Sampun kacumpunin titiang sareng sami riki ring Kecamatan Penebel, jagi nglanturang perawatan naskah lontar, kéwanten boya ja konservasi lontar, Ratu Aji, kéwanten mangkin puniki singkapan titiang sareng sami puniki sareng-sareng mapauruk taler sareng-sareng nincapang kaweruhan indik alih aksara lontar. Sareng sami sané dahat tresna sisi titiang, titiang manubagya wénten panyuluh ané kategenang olih pemerintah. Dadosné titiang demen mali-malinin lontar. Yén ten kénten, nak lontar nak yakti, cara anu, punyu-punyuan, matanem, maumbi sing, mabuah sing. Sampun wénten raris panyuluh, rumasat anggén titiang cara ubuh-ubuhan kedis, lontar titiang punika cengkal. Sapuniki, sapuniki mabaos, awinan mangkin ngiring selehin sareng sami, titiang masih perlu, yén ten wénten anak ajak tiang magosok, yén ané sampun wénten terjemahan kadi buku, kadi anu, jog tiang, cuma masih demenan malinin, malinin ke lontar. Kita niki kuno. Sampun.